gevredigezh kwa. Da gentañ, peogwir ez eus bet penaos an emvod Erosko, petra petra 'peus komprenet gant tud ar politikourien a oa deuet, peogwir bep seurt politikour a oa deuet, petra a oa sklaer o mennozh diwar-benn an dazont? An amzer dazont? Gant tout an dud a oa bodet un 200 bennak, e oa e seblante an holl bezañ a-du da sevel al linenn, da blantañ. Bon, sañset hervez ar Sandrine CGT... Lefeur a oa un tamm etre daou. Nemet Sandrine Le Feur oa etre daou, a lâre, ben, oa ket trawalc'h a dud, setu, bon, dalv ket a boan. Piv Sandrine Le Feur, an député. An député, ya, ya, ya. Mais betek betek miz a-raok an hañv, bon. Go e vo goude. Mais daou sañset hervez ar CGT, vije ret plantañ memestra 40 milion a euroioù. Reneveziñ al linenn hag ar pont ivez, pont pont houarn. Pa n'eus nemet se... 40. 40. Mais Pezh a zo bet pezh a zo bet graet kichen kastell nevez ar Faou. Ar Faou, ya. Ah, 20 kilometr, un tammig muioc'h. N'eus koustet 69 milion. E pelec'h? E-kichen Kastell-Nevez-ar-Faou. Evit an hent, evit an hent, Kreiz Brest. N'eo ket an hent-houarn eo. N'eo ket an hent-houarn. An tizh. An tizh. Ya, setu emaomp-ni o vountañ quoi, evit ar n'eo ket ken ker aze peogwir bon, ur wech vo graet al labourioù vo, vo mat evit 50 vloaz sañset. Hein, ma vez kempennet war-lerc'h ingal ha tout. Hag e-keñver an henchoù an henchoù bras hag an henchoù LGV quoi, an dre zo ivez. Lakaet vez tout an arc'hant barzh an an henchoù houarn bras deus Pariz da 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 Roazhon da gentañ, LGV, hag o dije c'hoant mont deus Roazhon betek Brest, gounit ur c'hard-eur bennak, aze a goustfe nouspet miliard. Tuchamant memestra. Setu, bon, un dibab zo d'ober, quoi. Sañset vo ket arc'hant d'ober pep tra, met petra eo ar pouezusañ? Gounit ur c'hard-eur evit mont betek Brest, petamant adsevel al linenn amañ. Ar pezh zo veze klevet gant an dud oh, pa welan ar Michelin, Pascal, pe an train, den e-barzh quoi. Setu evit pa vo renevezet lakaomp al linenn, bon, mat eo, vo touristed pad an hañv, vo afer er flo, met pad ar bloaz quoi. Petra peogwir ar c'hontchoù rank bezañ daoust hag e vez koll, koll e vo kredabl quoi. Petra leveront evit An arguzenn e vefe an arguzenn ekologel. Penaos? An arguzenn ekologel. Ya, ya. Ret vo chom a-za gant an otoioù. Ya, ya, ya. Mais gapez a pase bremañ marteze tailho diluisoc'h e machouja. Pas war-dro, met gant transportoù boutin. Met amañ n'eus ket, sur a-walc'h n'eus ket spered ar transport boutin. Non. Gwechall, Ret eo lâret memestra. An dud o kaout Ma vije bet kempennet mat an hent betek ar fin, an hent-houarn, vije bet muioc'h a dud betek ar fin peogwir nebeutoc'h-nebeutañ, gwir eo, oa nebeutoc'h-nebeutañ a dud, ha peogwir e kemere un hanter-eur ha goude-se tost tri c'hard eur. E fin tout, e fin tout oa ket moaien mont en tu all da Marteze 40 kilometr an eur, marteze. Bon, ma vije bet kempennet al linenn, vije bet tu mont kalz buanoc'h, ken buan hag an avelioù. Ha gwir eo, 'm eus klevet n'eus ket pell, tiens, inforoute, allez, stanket an hent etre, etre Montroulez ha Rosko. Pa vez an dud o tont maez deus al labour. Bon, iskis mestra, e vije stanket an hent, quoi. Bon, ar vro, Mais pa oa Marie-Jacques, pa oa Marie-Jacques maire, maire Député, e Henvig, hag e oa ur gudenn bennak, enfin ur gudenn vras, peogwir e oa Marie-Jacques e oa o chom e Pont-la-Corde. Hag a Pont-la-Corde a zo pell deus, an, deus la halte, an ti-gar. Hag en doa choazet da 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 reiñ arc'hant evit ar bus, ar an autocar, evit mont dre dre pont an Traezh quoi. Pont an Traezh. Ha bremañ, pezh a zo, evit mont da Montroulez gant an gant an gant ar gant ar bus quoi. Ret eo deomp mont betek betek Pont-Accord e peogwir e Pont-Accord bez' ez eus pevar pe pemp pemp bus bemdez hag hirio bez' ez eus unan da diouzh ar vintin hag unan diouzh an noz. Setu setu an dra-se a oa un afer politikel en a-raok quoi. Hag ne oa ket kempennet ar pont, pont-houarn, abaoe d'am soñj eo pemp bloaz warn-ugent. Ne oa ket kempennet peogwir emaomp o chom e-kichen hag pa oa labour bennak e vez klevet. Ya, mais ar penturoù a zo gwelloc'h bremañ. N'eus ket ezhomm da ober ken alies hag a-raok. Evit ar pont. Nentra, nentra. Seurt ebet. Ya. Neuze 'meus c'hoant da lavaret poa bet diskaret an hent-houarn e Sant-Sev aze da noz pe devezh war-lerc'h me soñje oh mat renevezet e vo sur peogwir an tren zo chomet e Kastell pe e Taoulin zoken. Ah sur sur ha da c'houde on bet ken souezhet o welet Peñse-Terrez pe Terrezioù eo bet tennet an train kuit dre kamionoù. N'arriv bet souezhet. Ya, met ar poent n'eus bet kaozeadenn diwar-benn penaos eus lavaret e galleg railroute. Bon, me zo ar pezh me zo souezhet gant piv eus ar vro deus c'hoant e vije ul linenn e-mod-se. Evit veajiñ matrehe, met an dud hag a ra hag a ra war-zro ar pezh a zigas arc'hant pe peotramant a kas arc'hant kuit d'e amañ gant al legumachoù, n'hon deus ket c'hoant tamm ebet e vije bet graet gant an train peogwir savet eo bet penn anv eo ar gar bras evit kas kuit al legumaj e Kastell-Paol. Kermaurus. Villargren, savet eo Villargren. Villargren, Villargren a zo evit ar c'hamion bras hag a zo ivez strolladoù bras e Kastell-Paol, memes re int hag hon deus ket c'hoant e vije ar Ha koulskoude e vefe posubl adober al linenn, sevel ul linenn all etre Villargren, Kermaurus, hag al linenn a zo dija, hein. Posubl vefe, hein. Mar n'eo ket sûr. Gwelloc'h eget N'eo ket sûr. Kar samm bemdez war an hent, quoi. Mais Ya, mais a-raok eus bet Kombi Ouest, Ya, ya, Kombi Ouest, ya, bez eus bet des amanchoù. quoi. Abalamour eo maramator dre gamion gant tout ar... Ar pezh a vez kinniget gant lod eo ivez ober penaos tennañ an treuztoù pe ya hag ober evit an touristed un hent-glas giz m'eo bet graet etre Montroulez ha Karaez quoi Karaez lod o deus ur seurt raktres ivez quoi. Ya, bez eus ur seurt raktres aon etre Quimper ha Pont-Aven. N'eo ket etre Quimper ha Pont-Aven peogwir eo troet gant an hent-tizh. Met bez eus dija etre Pont-Aven ha Ploveilh, ha gant Ploveilh. Ha graet vo un nebeud etre Plugun ha Quimper. Ha bez eus tud hag a zo a-du evit an dra quoi. Evito ur raktres. Bez eus dija etre Douarnenez ha Quimper, ha tro 'm eus, me alies, da vont betek Douarnenez, ne welan den ebet war an hent glas. Den ebet. Den ebet. Etre Konk-Kerne ha ez a, ez a war An hanter eus an hentoù-houarn kozh a zo bet lakaet evit hent glas. Aes eus tud o war o velo pe war droad. Etre Montroulez ha Konk-Kerne? Nann. Etre Konk-Kerne ha Koad-Konk. Etre etre Koad-Konk ha Rosporden eo chomet ar memes gant tredan ha linenn hentoù-houarn evit un uzin evit loened, evit boued loened e Koad-Konk. Setu. Mais hag war an hent glas-se e vez gwelet panelloù hent glas etre Konk-Kerne ha Rosko. Setu ne vo ket posubl etre etre Montroulez ha Rosko. Non, Posubl eo. Posubl eo. Mais bremañ, bremañ hiziv n'eo ket posubl. Mais, mais marteze, un eurvezh bennak. Met ti-gar Rosko n'eo ket bet gwerzhet. Hini Kastell, hini Kastell a zo bet gwerzhet. Ha sañset e oa poent zo bet anv da pilañ an ti-gar. Kastell. Mare den ebet zo ar c'hoant ken brav ma oa memestra. Met pilet eo bet penaos e vez lavaret ar markiz bras a yoa trozek an hent-houarn. Barbal eo memestra ober traoù-se. Ya, ya, met pilet eo bet ar markiz dispar a yoa gant houarn, gant font, de la fonte, deus an tu. A oa brav. Vraiment, c'est une brasserie, e-barzh, n'eo ket? Une brasserie, ouais. Une brasserie. Met ma vije, vije graet an hent glas etre Montroulez ha Rosko, vist a vije cheñch ar poun. Ya, setu. Perak, perak, perak an Skañv e veloioù. Ça, eget Mais matin, ar poun, evit Valerian pe veloioù... Ya, eo solud a-walc'h. Marteze ne vije ket bet solud a-walc'h da baseal Kombi West. Traioù pounner e veze.